Abiashara maria mathirunkagia into cia kwendia njorani ciao nimo hawkers muciini wa Nkubu nimomirite kumeneria banene thirikari ya kaunti ya Meru ni kiria makuuga ni kumabinyiria. Mariuga ni maimitwe kanya ga kwenderia into ciao tauni, untu uria makuuga nugutuma makaumirwa mono gucwa mugate wao o ntuku, na nibu ngarama ya uturo iri iguru. Mariuga mabenirwe ga tauni ikutherua gucoka kumenya kamengirwe. Mutugi Kare naraniritie namo na atutumira riboti ino. Nabo biashara banini ba Nkubu mono baria bathiurunkagia bakiendagia into biao kana bakiendagira rutere rwa njira, ni bacumiritie na mateta jamanene bakimeneria thirikari ya kaunti ya Meru, iria bakuga noka bakwingatwa taunini ya Nkubu batiendetie into biao kwa igita rimwe nandi. Turenda gukwira atiri, Kawira, wi ngavana, nontu turerirwa igwe wikirite ngari cionthe maguta, cii ngasi na Nkubu. Twire kwethira igwe utumene, nontu twina kiumia kimwe aciro kawaida utwi mwaki o mpempe, uti mwendia o smokie, uti ukasi ugwita ngugi Nkubu. Tugwita ki sub county araugire twibange uria antu ba nduka baibangite, nikenda twaria awe tumurumie gantu kanini kenda twenderea kwendia. Turingatwa ni kanso kuuma rukiri mwanka thaa 3 cia utuku. Twaugire thaa 10 ciakinya guti kugita kanso. Kanso tugitaa kinya 6. Ka tukaria atia tui? Kingi ni borotete musiasa Nick Mburugu, na uria ni mubiashara umunene taunini ya Nkubu, na nkuruki ari muthingati wa akui wa ngavana wa Meru, bakiuga niwe withirite akigwatana na thirikari iji ya Meru kubaragania. Nick uria wi nyuma eku na uria ukwaragania antu ba biashara Nkubu, Nick kiria twatumire tumwata kura, twi maasira ja Nkubu, anjiririe kurwa na mubiashara umunini, na ndeka icirite gigwe. Ariuga twite Jerusalem, distribute nchobi ya Nick Mburugu, ya aki kiwanjene kia Nkubu Polytechnic. Ni sawasawa? Kawira, kwethira nwetirie antu ba Igoji aki, turenda wije Nkubu, nontu baria borigiririe inya Nkubu itikae municipal, ni itonga bitongeretwe i Nick, nontu biakarire iwanja bia council bionthe. Abiashara baba bariuga bambiririe kurita ngugi igita riraja, kuuma igita ria ngavana bau bairi bakurukite, na batona wa kubanga ikia ta igita riria ngavana Kawira Mwangaza. Igita ria Munya, na igita ria Kiraitu, no ndaritaga ngugi aria mwarine jwa thoko, na antu bangi twaitagira ngugi a mwarine jwa thoko. Ituthomithiritie aana bo, na itwendereaga bwega. Kiria kindigicanitie ni kiumia giki kirathirire. Kuraere nandi, bati tutirekerue turita ngugi kuuma kanchu iria ambiriria kuuma rukiri mwanka ugoro, mwanka thaa 3 cia utuku. Twaboria, baritwira, "Iteni bukorie mama." Muthiene ni bameneretie migambo iria bakurania abisa bau ba kanju, ati noka tauni ya Nkubu ikutherua, bagitigwa bagicuragia biuria bibingi kethira ni boruko. Baritwira beri batherie Nkubu, tukoria atiri, ga turaere ruko, na ruko tukirwona guku, na kirinyo kiria mama augite kiritagwe mati, kiujuri mati ndo, ga turaere niti, ga turagarukire twa mati, ga turagarukire twa ruko. Thaai aruga iruko rwi njirene, niu tukwirwa ni antu bawe baria agutuma ba kaunti bagituraga. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.